malezi masasa wewe Sondela Shirendi yanga Randa yanga wewe Sondela Muranzi wawanga Sondela Sami wewe Sondela Tuze Chitekete changu Sondela Tuze wewe Sondela Chinyeke changa Nyekeza riboni Otondwanga Yehova weawana mufumakazi weawana mufumakazi otondwanga Yehova otondwanga Yehova otondwanga Yehova otondwanga Yehova otondwanga Yehova bikulula ilile bikulula ilile bikulula ilile bikulula ilile kufuna nao baraka nao baranzanaga baranzanaga bikulula ilile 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 musisana wanga doto mukura yemukati azikombe zezaita mungu musisana wanga doto munanga yemukati azikombe zezaita mungu achinga muapula mukati amini yagaga yagaga chichinga muapula mukati amini yagaga yagaga chichinga muapula mukati amini yagaga yagaga bikulula ilile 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 musisana wanga doto mutura ebukati azikombe zezaita mungu musisana wanga doto munanga ebukati azikombe zezaita mungu achinga muapula ubukati amiri yadaga yadaga chichinga muapula ubukati amiri yadaga yadaga luchinga muapula ubukati amiri yadaga yadaga Shororo yanga Nibukati ya wasizana Liga pende pende Bukati ya mifa Shororo yanga Nibukati ya matamba sana Liga pende pende Bukati ya mifa Shororo yanga Nibukati ya wasizana Liga pende pende Bukati ya mifa
zikuchizima baby yo yo. Karibuni. Gazina la manda la mrena Jesu. Mzimu wanga wa Nazareta. Repano panda chipatu wa chabonga no masiari. To witness the goodness of the Lord Jesus Christ. Esumwana Puma and the friends. Muzimu wanga bozu ita. Varikonisa kadubala na musi. We dedicate this work unto you, my Father. Zina la manda la mrena Jesu Kristo wa Nazareta. Ndibopa mimu ya mibi ya udistep ngano masiari uri wemimu ya mibi aungu ngera uba hapa ka uyu munyanya wa buti boketi yawo ramanda ote generera be the foundation of today muzimwanga rikotoma ngautorari zote rizvidisa kabone muzimwanga we apply your protection naone kauno munyanya ngano masiari. The disturber, the destroyer, Satan halamanda ngano masiari. Ripano samota witnessa uyu mushumo ngapasia ndozo ya bone ramanda ote. Rekotenda uribatu banarine. Zina lamanda la brena Jesu. Amen. Ribatu kuwenze mo babandera zwanga. Ribabandera zwanga. Rego parisi walimu wabafunzi mwari mrelo umusumonga tabelo ndione ro takushinza chote rego yaka program ya shapa item number 2 ini aba welcoming rego parisi wabiza bo Mr. Z mulanga Puma parisi kudori tanganeza ngori ndikuzubonori unabanga bane abatutu tanganeza chote mara zambori wo mulanga Puma bari tanganeza rego bopolwa rote ra generera uyu musumo wanaka wa Future Standard chine wa bakacho wo DJ baronero wimbo Rinerva unanga Puma takumata mtana rasa ruva barokaka ama atwasa vadofarela uri iruve kabisanda kune ava pasi havo zvino ndikomera uri iruve
Nene ko tuma ko talanda mo na muwe pa kakutanna tashamo wakati na bari bakotamna ngaphuma namsi ndiri mwana mundu komtanganeza ndi kwamba ndiphanda mwana muwe chiphato changa chodala mitotsi oyu ndine umwana phanda byo nombuzo ide kaswa basoma mangale ko imai and ko do imai ako tombon Sino batu woteka watu watanganiziwa kareli batu wakofauri wofarwa nga refreshment rina station ziviri zina zabaza mobile anepa pasi ziwamya ziwona zomana nongana luambo nofimilimi bagarubala katukina ngangu zino bafa dikombelori badinekezi ufana na musi bachipa mudini wabo bachidamla ngaphuma karali vakuchina kavachina lwa offer unati video tokojeliwa apa kara vakotivona kazisha media varine natokojaifa lwa offer zvinongana mapuma matukutuku retavamla ngaphuma riri namusi baurita vatu vokaresa. That's why na zvitulo zvoshota vasongowana zvobudzulo kavamupfareri nditozama ngandira dzotori vadzure pasi. MC rikoshumisana ari shumenge nembiri ndikorivo nandu Lepululu Rikopara sikoliwa kutanganidzwa ndire udele ngotoraro vori vachiri panganidza apa vari richinirwa over and then petu richinira kuchimbidza une mushumo after
Ngapa sota libakono bamanga pura ngaba baturu bachibasi ari andiro kama sokoto bararu bakari rumero tedendi lero libanga manda toto mani kwa msimu wa nduba Muslims koplani wala kuzali kuleta perero ulilile Yesu sema basone na uliwala mucho wewa twakulo rani na wale ni wana beba intensa ka program azito wa ni panero una watu wacha batika toto kwa banga mara niliko zilikuwa ndikuliwa kamanda lelo dawa ufindeni ambe ulingani na msone bokuangana hapa mutani wa mnanga puma Solu kuanga yao hapa nikamtafutia tanya mwana washu ale api atibao mranga puma ale abarubezi baro mutani haleluya atibao ni rubezi babo twakoni nevisi na baba ko mranga puma Thomas ningiri mimeyabo kayetereka mudara no adibao ori muzo uri ele batu ona mtu wao mfariso mfanelao na sheza bwana kama ngwaro kagelesi afimutako mutlahaeta adibao ari muzari mumakati nabo marumela batu bote nendo bana mufariso wanga omfanelao ko batu bako mubona omfanela adibao armbusari makazi nati kwembo itasaba utabone nabo baratwabo nabakomana babo nabakomana banga bena sokomangala nimitini abakusiega ndara yani alimurejera tumubuza ndare iliwe norejera susuruga manda karushaka rwashwa pa mranga kuma nabangoma bumwe enda mubuza ale mwenga simubuze malanga mura undana kazi na twatumbaza ale abakazi wamazona Hallelujah. Ari nende kwa kweka 26 April. Nende to wanichi papa mkani wa mranga pumba. Nichi moto abachachi wombona. Ari tuwe moto usiku na watu wa sabuni wasuko mangala ndia ngeni mkurani koshiera. Nari alisuna kama na karatanga kari tende mutumukazo wape sunone kwa uzore ningazo mole lero baramba urikaba de bataka narinde na baba bili bale aba panda ali baona usimuya sinobone borambi baba kutokwa aba betwa bagorambi abatu bakuru sinara libone borambi abakunosika pano kabadi pori baba kutokwa haleluya ende ara libone wetwa kutokwa kama zore ni Dubai kabali teori ile special museli video ishwanyala ibona le special ishkotaka wori na musibone wona ubazita zilo topemela ile bamita yebibili
Zvinokavadakari vapembere nekuvorikarete zvote mikuru vanokona vaitene tochina vokororiwa ini dzivana namusi ndinotodakara. Haleluya. Karibuwa. Wari vachiyamba makazi ava vari vanokona vaite mipururu ava mipururu ava vadhovi ava vatonopedzisa rekovatikoitwa namanga makadzi vopedzisa echichipinda ngambira yakuinda utorani rekogidhima bhumu ka programu yanga hapa na yavo hapo rekogidhima ka item number 6 zviambori ndopira item number 4 na item number 5 zviambori richiko rekakachipinda cha number 6 chine chava blessing and word of God ngavafunzi vomutengo. Nditova tichitombera rwimbo kavo DJ vashaparani rote richikotakuwanga milenje rechikotondipa ichichipinda rindodzura musi mpinda mudzimu vonosvika ngangeno pano kariwa nerwimbo kati ndikulomelisa vatu vote vanomutani amulangapuma heretsakanidzono dzina ni Yesu Kristo karigamendrote nditoumbela uri musinga ndotera kuwe ndi mutu wa oda ndari ndichikolombai hapfara una zvimwe zvatavitavi zviyandisiteba ndakaera ndikombera nafuni inokurira zvinoitsime ndi chipinga charadhera choone ichi ndikombera foni itsinenga zvino naunekedzwa mati huve huima kariri amen. Ndicho nechipinga chine roteri apa ronakerera ngaurari ronakerera ndikonakerera hechi chipinga chendaimera chona zvino vasedzapo ndikuvidziwa ngachipinga chamusiritsi ninoyoula ngauri vatu votakara vakuchina vakuimba zvino risongotuwapa richiri muchipidza mushumo vafunzi vorilera chipinga rine vane rototomorenga nga 2 o'clock ntani ya 11 ilo fungo ndikwamba rone ndikwetera uri ndi pevhenya nendira apo uri vazvibva uri rekoditsane richituwa pamachero vatu vatuwa vachiri rambulengisiwa nga vafunzi neli mukololo wavamondo kavantuse rigonyerwa name ndomba nga Chivenda karitsi ira tsetse karara golibuwa musi weima apa utanganidzwa nga muta vahamulangapuma vane mkula vachivasi votenda uri ndite mushumo uyu zvino vasangomangara vafunga zvikuitiswa zvimwevo zvote zvine zvatoitiswa zvone zvitoitisa zvone. Haleluya. musi ava vaviri weima apa vanga vava na mbudziso uri vapatuchedziswa hani vasongonekedziwa na utanganidziwa zvote hezvo zvitoitwa nganime kariteri amen. Ndi nandoimawo panoi vachini yandiva ndidzira pano ndopfumbudzwa koroni ya musanda wamasiya gwara nga musanda wechivasi tavana zvino
hoyu mwana a ḓivhaho a re hafha ndi mu ḓivha a lutshetshe ro kereka na miyawe nga maanḓa. Mishumo yetu i tshi itiwa fhano ndo vha ndi hone, nda ḓivha na tshipiḓa. Zwino he ra vha ri khou kereka hone ri tshi pfuluwa a ḓivhaho a ri tevhela a ri ndi ḓo kereka na vhone, ri songo to ḓa ra mu vhidza o to ri tevhela. Kha ri ḓo ri amen roṱhe. U swika zwino ho ṅwana tsha tshikoloni tsha vhunese ṱuwa ya shuma a tshi ri vhudza u swika zwino a tshi dovha ḓa gwadama a ri dedi mami ndi khou ṱoḓa u ita mushumo nei ndo sedziwa ndo vhoniwa nda funiwa hu ḓo vha na mushumo nga 26 dza April a gwadama a losha. Zwino nṋe ndo ima hafha vheni vha muṱa wa ha mulanga Phuma ni zwi ḓivhe na Phumulani wa zwi ḓivha na Ndidzuli wa zwi ḓivha. Kha ri ḓi amen roṱhe. Vha zwi ḓivha vha vhana. Zwino ndo ima hafha ndi khotsi wa a ḓivhaho hu na miyawe vha re hone a vha takuwe vho mme Mutengwe vha takuwe vha ime vha mu imisele na tshanḓa ṅwana wavho. Zwino o rali hoyu ṅwana sonda yo fhelaho yeneyi ro vha ri naye kerekeni, ri naye ramba naye mafhungo manzhi na vhahulwane vha kereke na vhaṅwe vhaswa ngae vha mu onesa kana vha vha na maipfi a nyonesano naye, ambiwa naye a bvisa miṱodzi ra takala uri o zwipfa. Ra dovha ra ṱuwa ra ya hayani ra amba naye na makhulu vha hone hafha ndo to vhona mutakuwa ra amba naye ra ita na tabelo zwo vha zwavhuḓi. Madekwe ro vha ri fhano zwino ri fhano zwino ri khou ita mushumo uyu ri tshi ḓivha uri ri khou ita kha nnyi ri tshi itela nnyi. Hoyu ṅwana ndi ṅwana washu, hezwi ndi fhano thi vha to humeliwa nga vha mulanga Phuma na vhaṋe Mukula vha to ḓa vha mbadela tshelede a vho ngo mpha na peni thi ngo hiriwa ngauri hoyu ṅwana ri kereka naye ndi mukereki u bva Tshibegwa u vhuya swika zwino a tshi khou thoma zwawe muṱani wawe. Kha ri ḓo livhuwa Mudzimu nga zwanḓa nga zwo nga maanḓa. So I was just trying to set the scene kha uri musi vha muṱa vha tshi ḓa vhaṋe Mukula na vha mulanga Phuma vha tshi ḓo ri ri khou ṋekedza vhaṋe Mukula vha tshi ri khou ṱanganedza vha zwi fhedza uri hu khou ṋekedziwa muthu ane wa ḓivha Mudzimu, hu khou ṋekedziwa muthu ane wa dzhena kereke, hu khou ṋekedziwa muthu ane u na mufunzi zwa vhukuma ane na musi u tshi pfuka itiwa mini kerekeni hu ṅwana u khou shumela kule mara a vhe to faneliwa nga vhahulwane vha kereke vha zwezwo zwine zwa khou itiwa kerekeni. Hoyu ṅwana ha ṱaheli wone dzibuguni zwa vhukuma. A thi khou tou amba ngauri I want to be sweet to you, ndi khou tou amba ngauri she is as what as I am now expressing her to you. Amen. Kha ri ḓi amen roṱhe. A ḓivha u na mupfudze romba na tshikhuwa mathini. Zwino hezwi ndo ima nga hafha ndi khou ri mutshimbidza mushumo hetshiḽa tshipiḓa tshi na itiwi nga vhone tshi ḓo itiwa nga nṋe tsha u ṋekedza na u ṱanganedza. Ndi ḓo humbela uri vha mulanga Phuma vha ḓe vha ime hafha phanḓanga nga murahu havho hu ḓo ima vhaṋe Mukula vhane vha vha hone kha tsumbamushumo u ya nga madzina avho. Vha tshi khou rwa a very sweet and soft music kana a melody. Vho ima hafha nga murahu hu ḓo ima vhaṋe Mukula. Ndi vho mulanga Phuma avha ndi zwone tere. Kha ri ḓi amen. Avha ndi a vha ḓivha vha tshi tshata ndi nṋe nda tshimbidza mushumo, ndi a vha ḓivha vha tshi ita anniversary yavho ya 20 years ndi nṋe nda tshimbidza mushumo. A vha zwi vhoni zwo ri fhano mulanga Phuma
ndi muthu wa fhano Phumulani ndi mutanga wa fhano a tshi tamba bola tshirwa tshoto tshikora nda ngo to mukoucha for 4 years ndiko coach Cosmetics kana zwone phu bola yanga ya bode yo bodo nga ini pa haleluya zwino ndiko tori ba mranga phu va do tuwa vaya hune mwana wavo ava hona tiva ngo muvona va do swika va imane pala tsini na mwana wavo vo dzhia microphone ndi ḓo ḓa nda vha ṋekedza vha amba zwine vha ḓo amba vha tshi khou amba na vhaṋe mukula vha dzhia ṅwana hoyo vha mu isa muṱani wa ṋe mukula vhaṋe mukula vha ḓo vha na zwine vha amba kha u ṱanganedza hoyo ṅwana arali vha mulanga Phuma vha tshi khou ri ri khou ni ṋekedza hoyu ṅwana wavhuḓi vhuḓi nga u rali arali zwo tou vha nawo microphone. God bless you. Amen. Nendo imoaba ndikusadi bawo. Ndikodo fara chipida chishawu kakozi. Amen. Chipida chinobaba ngama kakozi. Mara namusi ndikonanga utakala nawo chichibaba. Amen. Gordo dala dakala. Chibiro. Hallelujah. Amen. Ndichiri vomakadzi wawo mwana wote vane vadhivori vamakadzi wawo kavaini ava vane vomakadzi wadhorobota avazovasi rotenderana uri umwana namusikomunekeza ane mkuru zvino namasiyari ano vhathu vane mkula ndiko vanekeza muserwa wavhuḓi nga maanḓa. Wavhuḓi nga maanḓa. Ane vha tou zwi vhona uri ndi mkula. Koruna kwapo konakani. Namusi ndo takala nga maanḓesesa. Nga maanḓesesesa. Ngauri mwana ndo kumuṋekedzai ndi ṅwana u vhibvaho ndi ṅwana u swikaho ndi ṅwana o no pfesesa a tshi nṱalutshedza ya mafhungo ndi tshi muvhuso na zwinhu zwino ndi khou zwi bvela gai ari hanefha hashu khwaṱhisedza uri hoyu muthu o vhibva lwa Phuma ngauri u khou onara na muḓiwa hawe huna hujera ri tshi ngaya ho chipaho a hu to ḓura u nandzo na gai mara ana ngauri a ri ona ri ano muḓiwa khusela ndi vhona na muya wa khusela una vhona u takala haleluya ndi vhona uri arali vha vha hone na musikona wanga vha ḓa vha kusikolela vhakhulu vho vha vha sa khulu haleluya zwino vhane mkula ndi khou vha ṋekedza muselo wavhuḓi ndi khou lavhelela uri vha ḓo mu fara zwavhuḓi vha mu funḓedza zwoṱhe zwine a si kone hu na fhano na fhaḽa hune a nga ḓivha a khou ḓi khakha sa muthu ndi khou lavhelela uri vha ḓo mu funḓedza zwine zwa kona u handlea hanengei ane mkula vha ḓo zwi handla arali vho vha tshi vhona zwi nga zwi bva nḓilani vha ri kwahama ri tshe hone haleluya ndi tshi khou lavhelela uri hane mkula hune a khou ya hone a si uswa kha riṋe nṋe na vho David ro mala muḓini muthihi ndi murathu na mukomana arwani muḓulu wanga o mala nṋe mkula nene na khou amba ndo aluwa nṋe mkula ndi tshi khou ya tsini zwanḓa nga goloi ya wene mkula haleluya zwino hane mkula une ro khou amba ngawo kha riṋe a si uswa ndi muḓini une nda u ḓivha ndi muḓini wavhuḓi haleluya nda dovha nda takalela uri hu tshe na vhabebi haleluya hu tshe na luhura lwa ṅwananga lune arali a swika lu ṱoredza zwavhuḓi
udotsireledzea. Kotsi akavo Frank vachiuya chinga chote hakani vava vachida vachisedza zvivana zvovhojiwa makoromo dzachivasi varema madandamu vari vakoredza vasiya rutsireledzea. Zvino hune mwana angakweya hone uchina ruura rukwatawo uchina mabhibi vote vane arali avafara zvavudi mwananga udokudhindela ruhura rwavudi. nachini chine angachiamba uri mukara wawe uchiita vadomupindura sakupedza. nachini chine uya ndovakwambori adhiva uito vadonhani kuzvibva wakakaini. Haleluya. Ndichiri mwananga kachimiro zvaukuti nairomupatishaidza ndokunyapatsedza zote urachindezvaukuti aye mudhini wawe asvike akwatise ushaka haningira. Bhibhiri iri musazi ukuma ufata mudhi wawe watsiru ututanga zvanga zvavo. Haleluya. Iwe ichamba iri munhu vanafunani vasazi vazvo kana vafumakazi vavo unoenda kuitoda unendi yapo uchiwa vanhu vafumakazi iri vafumakazi ifani vanhu navaviri zvamba zvori ene murandu wawe ndiupfa uyu usiku namasiyana arali yachikwamburi pano ritorhai ene asengori hange ashiratorhai ene uita zvezvo ndione ona muna wawe achidomufumesa ndione aitorize vhesa ufuno rote vatakaya. Haleluya. Ndichikoringa masiyare ano ndikufandotakala ngavanda ndichiri vane mukura kava rifarele vana vashinhu zvavo ndikoribuwa ava mujie vamuise mutano vane mukura nevururu atikoisa mutano vane mukura rimonori vane mukura vanotanganidzana zonake vana mamfi efemaimfi vamuta vane mukura varimiri musiku muraveresa makoti atandekayo mwana wasikokova mwana waufita mwana wausheuka rutakauta vakameleka vanyana walikoti marave aelele shate wasari shate uyaruma mutuli matamatuba vamwe neve mafano ndimane wazviuya sodatama vakala vane mukura kavaime makoti avavone waruna vamwe kamusiyana asi vadhivo koko zoima arie kovavona vomazvalo vawe avabvisiwe vari otochewa tione mutaula wamureba avongoperera vatogavalana vamwe vamwe ndiavona vofarikane autakwe vafumakazi vane mukura vomiyawe navomane wawe avavone audena valivo vavo vatu vane mukurandi mukamuhurunga mana
otobone mungu davote ndiyabona kufanikani navadzika vahwene pakati vatakwena vona unavazvara una minimini mamakotsi munene vaone vote kuchakarwani zvino ndisatwamba ndova ndichitamauri avajeneza chavo vari ngangei vadove vari ngangei utorari ndumusumbedza uri nomutanganedza ofuna vafundzi vawe vari enourera kerekei ovobhikeya anendomubhika ndichapanda ndifuna mubereki ndifuna musidzana wodikukupadza ngauri achitera vomazvare wawe ngoruko yakada kugoza ndara inochisvika wanga wafura wararaningei ngavachoro vanhu vavakuterera zvino vadzodzwa nazvo vasutu vari kimpawo zvino ndari kotomutanganidza karufuno bhape ndikomuona kwandakaronaka ndinendezasomutanganisa nawo ndikotoona kandasiochinja ndinomayo maipfi konyagori muswero washu tisvayani adhivori neromutanganidza nhanda vatu uchiva nezvimwe vaone vaonina wiki vagamba ara zvichigara vazogama kuti mene ngauri madhwano ukofungana uri vatu weuzvikoro akoshuma una 50-50 aikokateya kutova murayo ndiwapolitiki mutu ndiyafuna muna wanga mutu ndiyamukavhara muna wanga ndamuiterana zvidiwa ngauri asamutera zvidiwa koshava ukomuona nendokadzitova njororo nekomufuna komutanganisa karufuno agape riri mudzimu amushindukazi akandiva pano navachange nomufana totodiwa zvikuruhuru vanourera umirayo neotorari unodiva vaondela uri mabindu wawavo ngowitness achiita zviito avamatendi vahawe ngori vakoiodota oraiwa nemutoraiwa bhiku vari kumufunesa rikolivuwa vamwe vakapfuma oi aruserwa mweji navafunzi vomurayaho ubva kunyawo ukala mudzimu ndilone ndirikonitsawo ndichimubharera vafunzi vadawakumutisa manezvakumutisa Vanga ndichitombera kuti tikupadzava tikizoredi dziri uone patsini zuri atakuwa okay wandotanganedza izvi vakozivana uri izvi hazvifanina ziva zvangei hapena zvavo vone zvosvikuitwa kuti zvamudhiperera nepa apa vadzovona laini yavona mupfindi vafumakadzi vavone vane mukura navahalivo disqueezers ndiri vakumutanganidza muchirikade mwana washu adhipine ngazvane mukura ndari kudhipina zvane arichadza nomuyeri zuri utoima orugisa kaimengane patsini na makotsi yawe ngafa haleluya ndikototori riite izvi zvauri zuri kambe na adhi ndisati yomupa tuchedza namarume vazotakuwa vokumuvamba naye makungo ndisati yomupa tuchedza renerisa zvipi muzika mutanyana nyamba naye nepotsini na mukarasi
namba na mafungo nikomba na nerisa zvipi rizosikobona ngotenderera kana ngohanetsa zvinobozo vatinsokotecheresa vani kwamba zvaveiwa ava vana vachigori vakwamba zvavo namukara kumuranga pfuma ndikone vatinokotecheresa vachipedza vadetanaadhava muhanga izvi zvizvo zvaudina habe mudini wajanuary pano. Haleluya. Chia. Ai foto. Asuna kana ubipa. Você merece não comanda. Vai te torar. Zvinohamba vana vote nani dzuvi napumurani ndotovarera vavana aritoriame zvinomborya pahoima mukana havo dzotorori amutuse adzoreke china chituro vane mukura vadzora udzura havo havatogonyangi mukara washuvo muranga pfuma vadzogwira pasi ngamadzina mararo. Haleluya. Ndikototori ndiambe mapungo musindisa tu upatuchedza vasoko chachi tuone ndi ndozitowera izvi. Haleluya. Ezvingopfandi chikori avakavadze vambe naye grupu yotenga apa kana chigoda chotenga apa ndicho necho dao chikobva ndange chada chajana pono mutani chigodoutupa zvinovatumbe vaho vabva mutungu ndikorora vana vakaidzi wero anobodzana mabhebi vasina gavari nemunendiwa vakaidzi ndiadziva kukaidzira kwamwana zvino hesi uchikodzoutumberwa pumuranga uchikodzoutumberwa dzuri uchikodzoutumberwa pumuranga puma wapona mutungu zvona ndikototori zvene zviranendisatuita muchimopedzisera waura chigando kana just to place a seal utonamini a seal sinokuivateri uri vazvipori at least romana maipi aupedzisa eramba naye asatutuwa utotivavona zvimwe zvinemamwena dzovamba nezvone but it will be after this zvitovanga murawa hezvi. Haleluya. ipinila mudzimu dzimuvamba pavakwamba vomuranga puma vavakwamba mapunga uri mudzimu vakwamba ipinila mudzimu upi navongo vozviyamba nepa uri mudzimu vachisika mutu vachisika Adamu apongo muri chivararato ayete bongo dzimusikera namutu anadochira naye upi cap 26 to 28 verse ya chapter 1 ya Genesis iri mudzimu wambo rikarisiite mutu chifanyiso chashu vane vangarine vane vakusesikobe dzamwanje nazvinoni zvatadhuru namuchacha muwote wazvichachamawo kachako mudzimu wambosika mutu havondifanyisa havofanyisa mudzimu asikave muna namusadzi achivasika. Katori amen. 28 verse yari mudzimu wambo vapatuchedza mudzimu wamba nawari bebani ni ande nidadze shango nilikunde nivusezikove dzamwanje nazvinoni zvatadhuru nadzotepuka dzichachamawo kalipasi. Ka chapter 2 verse 15 huno mudzimu achiya mutu amuveye tsimuni ya Edeni uri ailinde hapanonga chivenda itori achiya mutu kwangu Adamu hachiwa zviuya apewa tsimuni ya Edeni uri ailinde
mushumo wanu zvibuya ni tsimuni ndi ulima na ulinda tsimu yanu katereme rote nozvipa vakala apana vakeguru vachiko ririkoneketsa hayi rikotanganetsa zvemuri una tsimu inokotoma ine mune wa tsimu ndiinwi zvibuya zvino Yehova mudzimu araya mutu araya zvibuya ari miri yote ya tsimu ide zvawo one ula uri mukati muri wakutamukanya budhina buvi usongo ulanga uri dhuva lino wadola wonoyo udhava waufa rimusi mudzima gove milayo Yehova mudzimu wambori asi zvabuti zvibuya achitsura eete ili kumorikopana tiri asi zvabuti achitsura eete zvibuya nditomuitera mufarisi omufanirawo onoyo udhova adhivawo muranga puma Yehova mudzimu abumbanga mavu dzotepuka dza shango na zvinoni zvote zvatadhuru azvidisa mutu uri abone uri utozvidisa hani uri pfilile mutu adobisa chichiraungano live lone dzina lacho zviamba kuti ini zvibuya nikonewa tsimu inoni na mudzimu voipatuchedza vonimiya zvote na dziresources dzote dzine imwi ndinodzicontrola na dzimaneja na jena ka administration yazo upi mutombo pura madzina ote ya zvifuwo na zvinoni zvatadhuru na dzipuka dzote dza shango one mufarisi one adhivaho mufarisi ofanirawo ene mutu angomuwana ngecho chipinga Yehova mudzimu wamboedza adhivawo zvibuya kope kuru abvisa rumwe rwadzimbabvu dzahwe adhova ativa petu apo nganama ndiyo operation heyo ngaronaro ruvabvu rwearubvisa zvibuya Yehova mudzimu aita musatsi amudhisa hazvibuya mutu ambori ngoyuwa are shambo langa na nama yanga ndiani ane adopi musatsi ngauriene opiswawo kamunna ndizvine zvibuya adosiya vaonengotsiya mwapo kobro vatakuwe mukala mkekurubana ndikovana mapungo mana baba we ndizvine zvibuya adosiya kotsi yawe nami yawe ngazvo ndotangeno mamwe ainedvangamura nditokubudza kale ndichichata andandotorara ndaimapo mukati ndikomera baba vadze vainenge apa tsinai mama vanetsini naye haleluya atindoriziva zvingafanira zvangei kavambena mapungo mutanga ndakanyana muzika ndariva ndikovara ndizvine munna ndizvine zvibuya vapamba naye mwana baba ndizvine zvibuya adosiya kotsi yawe name yawe ngazvo ndizvine zvibuya advetani adivadzana ndizvine zvibuya advetani adosiyenyi kotsi yawe nanyi kambotivaka kotsi yawe namyewo kotsunene kambotivanepo namyewo adonabatana musatsi wawe vananamantii haleluya ndikovera mapunga wapa uri homunhu achizvino atitumuteerera ndondikotodzovona uri udoshimanga chibhiviri noko udonambateera ndozori ino nokutanga nyori ndimbotinambateedza nendinenetozomunambaterisa rikopana tiri atuwosiya mana baba rozivona rotemsi zvino mukekuru andivone mukekuru kevaka mukekuru zvevava ndizvone otuwa zvibuya vakafa otuwa unezo
hana zwino otuwa mara kama panderere otuwa mukana wanga otuwa wana mkula zibuya uko nambatela musadzi wawe hoyi mutu ezio nosikeliwa hoyi mufumakazi pila mzimu liri kama perichapa una mubili abo munana musadzi wawe boba bepezi vasati vitora. Okay, bo DJ zino ndina taruso hapa yauri uba upedzi zviamba mini. Amen. Apa ndichongolezo zvimwe zvine vakumbura zvona. Amapunga kofara tena. Ndina mapunga. Okay. Uba upedzi tiri watuwasiya mana baba ayana batana mfumakazi wawe kola zviamba miri ndozvinona ngachikuwa zviamba zvori zvibuya you are no longer a child anichava mwana zviamba ndizvo zvino ezvi nikotuwa nikosiya you are to detach yourself from your parents not kuwa kama na baba zvino you are independent. Not to win. As an independent, you are now accountable. You are now self-supportive. You are now self-reliant. You are now self-defensive. You are now self-sufficient. And you are now self-protective. Atili otwa. Ubato difimera samunna. Nandeni kombona dorari kotumne. Nandeni koto difimera. Notuanda basia. Aniboni dorari. Happy boy, Jama mini, Jama openness or transparency, Ufurea, Ubonana, Ubonata, trust, Ufurpeta, Ufuperana, honesty, and no hidden agenda. You share all things in common. Jama sorry, Nivani Base, Nivani Kokono, Ubonana, Ubonana. Kazo the Snena itazona. Hallelujah. Nitsini nauri ndiba patucheza muzimu wa mbaba patucheza aba babiri aba patucheza ribebani ni ande kardari amen katukwa ikaitwa zobeba chivenda tabari yo rubeba ubeba hapa ikoto you must be fruitful uba fruitful nuri ivani mutu ane ability so be productive as a man in the house, be productive as parents in the house. Wanarani uri unashireni ya kono peleza. Uwanara uri ndi mutani wa memu kula zimu ya hapa. Uwanara uri ndi anu. Uwanara uri ndi mutini wa mavenda. Hato riamen rote. Hizo fini pepeni ande ninga pepeni anda na tazelisha muna skono. Libasini na more than 8 billion people today. How continents dote za 6. Risa bari ya msafini sanzuri umutu. Mara huna watu. Bane mo pepe nga watu. Ninga sipa pepe bana. Laita zanda. Atimbu kwamba uzoni. Mara bibili tola ya mashudu muna rina zanda labu. Dukombo rianutu. Anutu tutu wanaba. Nato kani koto hula nanga azoni. Muna nabakani tonda no kumaka mabili. Mani tonda no kumaka barara. Mani tonda na kima banda. Kadri amen. Sunabo kwangu wakauri mbone bako yoshuma bako sunaniri kwa patucheza uriziba nakele zinani leso Kristo. Kadri amen. Sunaniri chipatucheza nditangandire nditoda nditoda makazi ba adibao na kotumneni ba manga chungu na baba patiwa one bato dabai manga patsini na zibu ndichiko patucheza ba bear witness baba baone bachiko fana zine ndakwamba zino ezo wasatupatuchezio una zivaus bato zoni mini msetere
huna miano ine vha ḓo i ana. Zwino miano hei vheni vhananga a i suku aniwa ni miano ngori a u suku amba sa bviso ri khou amba mini. Ndo ni ṅwalela mafhungo afha a uri muano ndi mini ni kone u zwipfa uri musi ri tshi ana zwi khou amba mini hezwi ri khou ita miano. Haleluya. Muano ndo mba mafhungo haya kana ndo ni ṅwalela mafhungo haya u sumbedza zwa uri I have prepared for this. Miano hei iva i tshi khou articulate. Miano is a legal requirement and the act of consent. Ringa chimulayo zwi a ṱoḓea uri ni ane ni tendelane ngauri ndi zwone zwine na tea u tendelana zwone. Hune havha vhavhili vha vha khou ḓinekedza kha muṅwe wapo nga vhone vhaṋe. Zwino miano hei ndi mini? These are the promises of love. Ndi dzifhulufhedzo dza lufuno, respect, dza ṱhonifhana, support na u kona u tikedzana. Zwino hezwi it involves sharing life and supporting each other's dreams. Muṅwe na miloro yawe hapa ni tshi ita miano hei ni vha ni khou humbula na miloro ine ra ḓo vha ri khou tshimbila khayo zwo zwi ri nḓilani ya mbingano. Zwino miano heinoni ndeme yayo ndi ya uri ina ndeme tharu. It's a symbolic act and legal basis and emotional connections. Zwino hezwi ri khou ita nga hei nḓila hapa ni ḓivha zwa uri tou vha tshiga tsha uri nṋe ndi khou ḓikomisa kha ini kana kha mbingano hei uri ri kone u vhona zwo ri tshimbilise zwone. Ndi legal basis hune they often serve a legal foundation for marriage. Arali vha wani songo ana ri vha ri songo ita tshithu a tshi koni u vha ṱutshedza. Haleluya. Ndi ḓo humbela huna dzi ringi hafha kana huna dzi tokens of love. Tongo zione zwene papanda tiri. Okay, udema na zongani putsini. Ndi ḓo humbela vha lavenda vha vhidza vha ḓe vha ime hafha. Havha vhana vha tshi khou ana vha ḓo ana rine vhabebi ri mangani fhasi makhadzi na khotsi munene vhabebi nga fhaḽa mana baba vha ḓo ḓa vha ima tsini na zwivhuya ngavho. Vho mulanga phumi kha vha ḓe na makhadzi muthihi. Ahuna vhathu vhanzhi hafha dendeni vho ṱuwa vho ṱotshana na muthihi. Zwino miano yoreke ati roni ḓwana vhi ithila mudzimu liko uri kha buku ya Efesa chapter 5:21 kana poloka 22 iri wives vheni vhafumakadzi kana mufumakadzi a ḓivhaho submit yourself to your own husband as you do to the Lord, for the husband is the head of the wife as Christ is the head of the church, his body, of which he is the Savior. Zvino iwe zvivuya, as the husband, love your wife, funani mufumakadzi wanu, as Christ loved the church and gave himself up for her. Okay. Udotomani, ladies first, see. Disonomes. Vakomea miano, muano. Zikupa, ndadokona uvapatu chance. Dozi mwaranga chikuwa wapabu, ne. Zisimple zizodina, nitawezera nne. Ai adhibaho muranga puma. Abere ntori na watu wange vazipeni. Ai adhibaho muranga puma. Take you zibuya nemukula. Take you zibuya nemukula. To be my lawful husband.
to be my lawful husband, to have and to hold, to have and to hold, from this day forward, from this day forward, for better, for worse, for better and for worse, for richer and for poorer, for richer and for poorer, in sickness and in health, in sickness and in health, to love and to cherish, to love and to cherish, till death us do part, till death us do part, according to God's holy law. according to God's holy law. And this is my solemn vow. And this is my solemn vow. Mikuru. Zamba zone ziko diera na kanofana no zine zubi ya hapa. Izodo linandiko ni jeni nibe muna wanga wachi mubuso kana chimulayo zichikonga zichibaba rina chitu risina chitu marwa zeri na msuruta kada karufuno rote chitutu tuwezana usika rufuru chirifandekanya uyanga mulayo wa msimu mketwa ngauraro ndia ana oba kwamba zonezo sonaneo maipi ako doba ambiwa nga hoyu zibuya ai zibuya nemukura I Zibuya Nemukura take you Adibao Mlanga Puma, take you Adibao Mlanga Puma to be my lawful wife, to be my lawful wife, to have and to hold, to have and to hold, from this day forward, for this day forward, from this day forward, from this day forward, for better and for worse, for better and for worse, for richer, for poorer, for richer, for poorer, in sickness and in health, in sickness and in health, to love and to cherish, to love and to cherish, till death us do part, till death us do part, according to God's holy law. according to God's holy law. And this is my solemn vow. And this is my solemn vow. And this is my solemn vow. Mipururu. Ndikuombera unaziringi chiri. Ndiringi pezi musa. Kazi disengeri. Sono karingi vabebi vache voi manevi. Kamenevi. Ezi ringi veiwe. Unadze. Una hetsa itwa hona. A place where they have been manufactured. Hetsa itwa hona ya ritirizo vachizita. Vachipesa, vopesa vapura mini. Aritivi votsipurera mini hapa petu. Zikava dzorusikwa. Dzasewanga mastamba. Dzasikeliwa. Uri muyo ndiyo nodzambara. Asongo vuya avana mutakaro. Araritiza mbingano. Usongo vya avana nyandano. Sunarona chimo chetu hapa kezi ringi. Ngatina na Yeso na ngamaropa Kristo. Oshuro kate na chipambano. Riazi handurura. Aritoriza mipulunga manda. Niko yo zitera tabero. Niringi mbili hapa. Una ya muna na ya mfuma katsi. Aliko libuwa. Kodoborora. Una ya muna a male na ya mfuma katsi a female. Hapa. Niko zitera tabero zinani la Yesu. Baba ngazina la Yesu Kristo wa Nazareta. Muba mjakata na chipambano. Machibambelwa lele lituva. Ngazina la Yesu. Maropa au oshuruao. Orichitza wariboporora. Aritanzo mchini hashurote. Ngazina la Yesu. Anya maropa mati. Otebu okata na chipambano Golgotha. Mingwayo more than 2,000. Yopirao. Nandikoreni omaropa. Ngazina la Yesu. Ndiko chia shotalao. Ndachia ringi heti. Ndakona utsifishera. Mutimali taturura zinjendo meza. Timani lani omaropa.
ngadzina la Yesu Kristo uri muvi Satani varumwe vavo namadhimoni vatinotaita zvimwe ngaringiedzi hazvinga vangakonosvika avangadzivoni dzitova dzodzumira chote tivanilwa maropa ayesu Kristo ngadzina la Yesu Kristo mdzima wamanda mdzima litaturu ndiadzihandurula ngamaropa Yesu wepakatenda chipambano ngadzina la Yesu ndiadzihandurula ndariringedzi musivachidziambara ndidza rufuno rusagumiho ndidza mularo mutani ndidza dhakaro mutani ndidza masayo mutani ngadzina la Yesu Kristo edziringidzira kuswedza rufuno ngadzina la Yesu Kristo ndiadzikumedzera zvandani zvavo ndiadzikumedzera kakurudhoni yavo ngadzina la Yesu aungavi nachitii namutii ane atodzapanekanya buvira pana hava vari vanhu vasiyamba vari whatever I have joined together there is no one who will come and pull them asunder. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I pray for this rich in the name of Jesus as the token of appreciation and the token of love. In the name of Jesus I pray. In Jesus' name. Amen and amen. Amen. God bless them. Hallelujah. Kabatochia. Auna best minimum best minute. Okay, Uruga. Ono yundi best minimum. Utoma nyape. Very serious dressa. Utoma mazwani. Wamfuma kazi. Nemkura zuya. Jiani yawe wamfuma kazi. Lukasha unengera. Nimutrasi kabana ndichitokaka. And the session komu ambaza. Niwe ni kuamba mapungo. Abiwe nabili. Kasa nirenya nange na mwana kanange. Arzipi. Uko muambaza anazine akwamba. Kanoko rini ningayo. Kanoko. Bako sumra mwane zilaba chamba zoro zapyo. Bako sumra tiri. Akamuambaza. Kamuambaza. Ndisonga kaya kuchukula chamwe. Ndizipende 6 zaprele manesi. Ribona kurako secherori. Uko mucha mafungu. Babe biboko batanzi musikiri. Abako soma mangala dibo na batera mumeni. Karibone uno zumwepa. Oh, ayisana chamba. Adira kapwa ngazigoreka gare zingagorita mutamu. Kezo uko unekeza mutanga wawe maruzona hapa uko hapa mafungu hai mukaribuni mkura bachecheresi mafungu abana bachecheresi hai samukara zikabazari urimini hai umrenga pumanga hapa tsengeri bari Maruka kanu ni babona bana ya babumwe. Hallelujah. Bana ke baba be baru to farana so dinga zonda. Reto bona dor no sumbe zanaka kamera nguri. Ior. Ayo ne kabo mukure to ri. Yeta blake ya so. The blue. Ione ke la. Oko zo niko smile la besuka. Uki pictures are forever. Yeah. So this is the zomu. Now this is the zomu content. Bakora dansula za babebi abaleli abo zeli kato babuza babebi kusula za makazi ro kusula na makazi muka na wapare shino kwa tende wako farleri yone ande alo to muka na wari ni zina ngati ko rengi dire zuzut jeta ka zatir komra zi isamera. I'm going to bless them now because of our two chairs. Hallelujah. Amen. Because of our two chairs. Kotsi katusemwana. Kotsi atusemwana zozote kwa damu. Achukupata manefu. Kama mfari wa mtusi. Kezo. Kama mfari wa mtusi.
ndikoita tabelo vale kumufara muraro nga chanda zvibuya ofara adhivawo nga chanda vakukona zvivone zvituteri kablessing eikana kaputezi atinote vakutotenda vavana vabebi vorinekedza vojiva votanganedza vakopatuchedza patuchedzo dzakotsi dzikuerera dzichiya kavana vavo kateri amen ende namusiri chipedza apa vakavona zvondizoita mini dzina nela yesu nandikovatera but ndikovarapelera zvinhu ndivarapera ndoimangapa uri ndivonere kavidhiyo zvavudi ari vona vasaifunepo vidhiyo kuti zvino baba dzina nela yesu kristo wa nazareta kozvibuya naadhivawo mudzimu wamanda zvibuya nemukura naadhivawo murangapfuma namusinasi 26 gogolodhara ngourari lokuvangana pamukana wamurangapfuma ava vana vakuvanganya vabebi mashaka nadzikonani navatsuratsini navose vatsurokeleri lishango namamwe malezanashango lenei varidhani nivetanzi musirine richipatuchedziwa chipinga choneni chenechi ngadzina la Yesu Kristo vabebi vonitendera uri ripatuchedze vana hava ngadzina la manda la murena Jesu ndikopatuchedza zvibuya nemukura nadhiva murangapfuma mudzimani tatururi vakoyotoma mutavu wavo zvazvino vakoyopa munana mufumakadzi vakoyopata mubvi wavo vevaviri vatonde vapatuchedze mudzimani taturutaduru vapatuchedze uvatondenga vana uvatondenga mishumo uvatondenga cherete uvatondenga muraro uvatondenga dhakaro uvatondenga tsireletso uvatondenga maseyo uvatondenga miloro yavudhi uvatondenga uri chipinga chote ngambaverero mwachifero mwavutungu uvatondenga dzina la Yesu Kristo ngadzina la Yesu Kristo vapatuchedze murena ngadzina la Yesu wasikata munaefa wavapatuchedza koyota munaefa ndiyo vapatuchedza ngamanda vapotaturu avane vakosaone ndiyo vapatuchedza vana hava ngadzina la Yesu. Bless them, Lord, when they go in. Bless them, Lord, when they go out. Bless them, Lord. Bless them, Lord. In the name of Jesus, I pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. In the name of the Trinity of Heaven, the Parliament of Heaven, the national and the international assembly in heaven, by the heavens of heaven, I pray and I bless them now. In Jesus' name, I pray in the name of Jesus. I will not party mudzimani taduru. I will not pray or hapa. No GPPs here. In the name of Jesus, by the blood of Jesus, that is to cover them. Marapa Yesu Kristo. Ava putere, ava kavare. Ngadzina la Yesu. Baba ndiya rabela. Ndichirivane va mudzimu muketwa. Baba tichedze murena vatonde. Ngadzina la Yesu. Mudzimu wamanda. Zvavone vazvijoina. Aunana mutendo zvipandekanya. Mudzimu litaturu. Now I declare and I decree in the name of Jesus. Now, mighty Father, bless them, Lord, as I'm blessing them, Lord. Thank you, Lord, for allowing me to bless them. In Jesus' name, they are now blessed. In Jesus' name. Amen. Amen and amen. You are blessed. You are blessed. Kama watuseme mutakuwa nefu. Kama domu kata mtanga wangu kama dukata. Msizanyana wako zote. Makazi. Nizobu udhezi. Makazi. Kama mnezi patucheza mwana. Kama mnezi patucheza mwana. Kama mnezi mtanga nezi patucheza. Suni na kere mwana wakarazia. Kazuni na kere mwananga. Kazuni na kere. Kazuni na kere. Hallelujah. Nizobu udhezi. Wazani kani. Nitombelori amufarenga chanda. Amufarenga chanda. Babibi.
ndio nezuya otuwa utotuchera viyungazo anabatera mufusatsi wawe adivawo akazi adivawo achava musidzana kotsi munene kotsi adivawo achava musidzana achava mwana ngavamutendera tome zvawo peimweni tomuerechaedza oristora rizverari mana baba hogangai ndizvone ndi mwana wava zvakashanduka ngavamuriche atome zvawo ngavamuerechaedza by the virtue of powers vested in me from the parliament in heaven. Allow me to pronounce to you the newlyweds, the new family, Mukamusa wa Anemukula, Mr. and Mrs. Nemukula. Zonata Zumo ndikotoke tangaindira ndiko humbera chibhakete chihulwane chakushera zvine vatorenga vatolandira ningauri vachipedza mushumo wavanetisa vakufuna yawera kure mara vangombuza ndorohumbera uri name ndorofedza mushumo nendawera kure zvino waweriwa kure zvino vana vatoda vombuva zvino zvinikova pambuva tinozvona zvavakadonganyi rime chashu ndosokoposa ravawevhera chanda rahuma ndikoumbera rimo uve bhakete ruwa nelotanyawo dzidedzo laloti urusavena kwanye tiri ritendere vakara vashopa panda vazotomo vamwenera nevadhota ritendo takuwa kamusi kafura heiyangapa ichidhanangapa heiyangapana ichidhanangapana ronova mutamutizii apa nangapana rikombera chirabudze auna chitopa mufaro okoyu tikudzira mufaro wanepa zvino umufaro iyi natingaufari navabhebhe vangaufari uzofarwa ngavane vamushumu zvino vatobvisa yotanyawo rikofana tiri ai uri umutii riatotomapanekanya zvino umutii marenda kavani pakuchedze vana vanga vanitonde vanitenga mutu nitemenita zvauti amen. chipinda chiranichomeya chione echirikoto chito zvino una vanoita tosonga pandara vatuwa zvino vatuwa vaona kudzera vokamera nene vatotomato enyanauri vakana vanga vadhepa vavanekedzeri kavanyedzeri ukapulota ari kavanyedze volume vakara vari volume ari dinokanaranga una vane vangari vakototransfera vati ndizikuwa nomboro dzaone mutransfera kwahinya upitondinyi rikotransfera kainyi ajanene ndavanga yanepa
Hiyo ni nomboro ati 072 442 2485 ndio unatiri. Hiyo nomboro 072 442 2485 072 kwamba rupezisa 442 2485 wimbo abazibona bandirani urikechere byo jene bakarabo tatini ande tokre to managapo ranga kuma te bulu ngabongrawo cameraman kabe ayana sukura sa studio watu wote kwa sababu
ni vana vasho. Oh, ni maduna lazi. Oh, maduna novara. Oh, novara. Ada musita, vana novera. Hey! Quanto? Hey! Opimwe dotoro na electronic. Okay. Hey. Oh, don't matter no wonder you're not coming. Don't me when you're not. Me. I'm going to go to some chant. I'm going to go to pisa squati zote alena mkapichecho dela mfamba squati kechila squati machelo chifundo wana begio da Vemo watu unaotusera na hapa vitu Momori koro deni mi Hallelujah. Oh, hura dijua Ara ni mama kuwani hapa Watu msimama zote diva Cape Town Asuza Flanders Hallelujah. Zoru gachiri. Dekora pera. Borga, kosha. Okay. Aruna bana watoto danga mrao. Rebete la chipinga chine chino thituwa kan. Baba zina la Yesu Kristo paticheza sipoezi na zanda zote. So visa watonde mitani yabo. Alipone ataira murena bone bangeze. Mzima mandakaba vare na utiva. Zivana zote. Zova tuwa tevo contribute hapa zonola cherete mitani hapo walolo mtima manda vapole vasina mishumo vaiwane vavana vasongo maruwa vamaliwe vavana vasongo marawi vamalevo ngatsina la Yesu Kristo vapatuchedze mtima litaturu mitani yavo zivachimbilele vachibvana musi vachichena mvura dzapatuchedzo kadzivanele patuchedzana vana hava vakadioshimisa zvipo izvi ngaYesu Kristo rialivuwa Carry, amen. Amen. God bless you. So let's just to be way. Oh, come and check the baby banga. How about Sarah way, Mapa? Recording one. After what it was on the zone. Muda utakaranga uriya vaihone. Ani mutakara, marvon kura. Tawani chi wala mona chikote chiri esque ango kuthwa dori achiri nongo nobona chiseo chavo kanda to sebo mseze uri aitaka zine kanda to ranguro zote mseze uri aitaka zine yato kaza kanda msubeze ringi to fara na chanda zote to fara muno kuno fara bachi richi fara reto zote ri to mseze zote Atina ndono ni watu cheza. Okay. Nikatoa zona zimwe zimwe pesa za chipinga. Okay. Yes, so, nampula au zotamba. It's a scam. No, please, just be serious. Okay. Lofa, yamu sula sala ibe lofa mkaranga bachi yes. Niko cheza, niko jianda kai na sula fala ni tazino.
Utakono gonya mwana pala bane kwa. Mwana utakono gonya. Hallelujah. Zina Yesu straight. Zipi atitendi mtu. Hallelujah. Ndio ndogori au fupi. Ndio amba ifila mzimu zituku. Kanto ya me. Abatu wiba sinapunga na mzimu. Kama ndio 8:23-26. Nabona hii verse vaifara zabuti idoma tusahaya. 23 usikaka 26 ya Matthews. Upi musi ojana kungwani wafunzi wabo bamutebera afuwa tobuli huru karwanje na kungwa latibetwa ngama kabero ene oba oite wafunzi wabo basendera bamufusa bari mrena richite rioloba ene ababuza ari niyoba nini wetsia utenda stuku ndihone yachita kuwa kaita mimu ya narwanje habana uzika uhuru nopeza. Hallelujah. Tambo wakala pezi hapa. Anaye papanda bale hapa. Tingarengi. Wakala pezi mwende dozuru mwabuti kututemelia. Ifila mzimuliri mwaze jena kungula ni na wafunzi wa batebera. Bamutebera. Bene bonga mkungwani. Afua matungu mahuru. Makabero mahuru. Hkebe changa jisamupera. Banga ngomu piwa vizera. Bari Jesu richize riaroba avi ene oba oetera hange ipasi achivari nabe wendi nito babatute batsia uteka stuku. Hallelujah. Mamungo keya bewa batu bikototo ndiyambe irrelevant to this kauri ronemkula wachena renron robuchiro ambingano. Hallelujah. Ezuka hembigano. Una zinji. Zineza deitea. Aingatsu over a smooth running. You don't want the rough running of your race in your own trip, in your own journey. Amen. Lord, Ezuka muchiro unoni ambingano. Uba ukawendo. You cannot even predict what will happen tomorrow. Atuudega minimachero. Mara una zineza toba hone. Mara zichi baone atoro ni bone bafuna kitima bone mkura bachibuza shango abagitimi bone mkura wadibao bachibuza bazura tsini bachibuza nabangana matumba ndotakuwa kamingana. Hallelujah. Amen. Ndikobara volume ba DJ because if I feel like kotomaneta yeah utobana matumba ne ndotakuwa mawe matumbu kama tejele sengele mawe tejele satiri mawe matumbu awangiwa ngarina baba kereki mawe matumbu awangiwa ngabazura tsini mawe matumbu awangiwa ngaba abebanabo hoyo zibuya ngaba abebanabo hoya dibao bakosa matumbu mtinwa zibuya mawe matumbu awangiwa ngaba mawe nabo bakazi ene bomdani mawe matumbu awangiwa ngaba bebi ene bondo parana sina sura tumachita kwa mdani bosibuya una ulebone wafuna kiti mabaya waone. You must have to say Jesus save us, we are perishing, we are drowning. Richite ngani Yehova matumba chitakuwa mdani bosibuya wafuna kutiwazari una Yesu aniachira anotokona ukaita matumbu kila mzimuliri Jesu afua akaita matumbu alichete. Abaka batu batebale bono bakambingano dombo bavuwa baba fuma kazi na decide upaka na rindia tuwa na umangira ni mwarisa kanu kumangana wakana nendo nakangara na zemezo umusi tumbo no chena mta tumbu ya chena abingana ne chena tumbu na wana nisi chamba note
liajena dhumbu naona navo sape vaone navona navo kuthe vaone vokuthe varone ndivane vavatsiritsiri naveiwe. You must be very careful with those people who do have the cunning minds and ideas to destroy your family. Zvino iri dhumbu lichitakuwa ndivani zvauri ridhobitserera nyi halanda kuwa mutini dhumbu ndivani zvauri ridhobitserera Yesu rikori Jesus is not asleep, he is hearing you, he is listening to you. Hamwendere Yesu uone babebi tikotomba kuti babebi olonama ndikomba babebi ndikomba rine babebi kandi richereva vavana vaise panda nokuchiro ritova tsireredza rivatutuwedze zvinavo zvinake zvinge zvavamwe. Haleluya. Nifortunate nichera vakara na vakeguru keva kava vane vaite ruhura kava vana uchite kuwa dhumbu echichikepe vakono chitikatika risomotova varine nero rwachimwi rajananga pasi ya chikepe rachikokodza. We must do like that. Aritoita ngendira ava vana vakotodose they need to sell on vakotodotara vatuva vawechera seri mara isu achia seri they need our support. Vakara vanga vakumfa apo mutanga ufuna ukara akaraisa achatisana vana vawe navadhuru namini adzure apa saviri vakara mara utozvikona muse rinariko mutikeza zina la Yesu. Marriage is a journey. We are all sailing on the surface of the waters. Karba yimatanditabe baba zina la Yesu Kristo kwalibuwa mungu nauli fupi notoka namba na rima na mutahui ore msimama nda msima tumbo achitakuwa pa mtani badive aba babiri ore babizerera nyi ababizerera bazura tsini babizerera we Yesu o abapfa uchidodera utendo wabo nazina Yesu Kristo baba tuchenze batonde batsireleze musi wa matumbu mauru musi wa magabero nazina Yesu Kristo chikepe hichi chisongo nupera chikepe hichi chisongo mjandamera mutsima manda chitwe chiyepanda kariwe Jesu toboone the steering of this ship in the name of Jesus. Baba korabena mari bafupeze protekari amen. God bless you, program director. Everybody bafunzi zwanda reva rwele zvanga futi vakasiri kuvachote mpingo mzimu kavatonde avasvidupaze avaitenga kuti rikwakaita zvidokumbera noditukupadza kavatovanenda kovapidza ubva zvino kusvikira richopedzisera ndani yavanhu vamnyanya hatingakariri vatuchipinga mara zvine ndakaerechedza vatuzva nindi zvauri munyanya wacho kuti obva apa una petune vakuti ofutwa hone lisatukovera lisatusvipara zvamuri arali mutu avana mapungo manji isingonopera po 3 minutes zvamuri yapera 3 minutes ndinokombechedza utakuwa kana ndafunga hola mumwe maiki DJ ubva zvino rishimisa zvavudi ritovanisikuona dzinyimbo pfupi. Item number 7 well wishes ritovanisikuvidza vatu vateverawo kautambira mashudu. Item number 7A yashu ndedzi siblings ndivo Mrs. H Matamera and A Mulangapuma, and then vado vachikosendera ngeno DJ kuruonera rwimbo ndinombera navatu vateverawo uri vave vachikosendera sinavone ndi item number 7B ine havadzi friends funa wahau na mlalo navone vado vakusendera ri zvichimbidze zvavudi zviviri vo DJ rwimbo. Kavari wanere rono yes okay. Richa munyanya lipulu wadije kamsi vawanire rumwe rune vatodzimisa vatunyanya ronorwa kana runosimba zvichikuvakai dialects ruri mutombo chivenza achibva tugwepini kavari
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndiyabalumisa bathu bonke bana banga ngomudendeni yeli mathaba madibala namusi. Amen. Amen. Oyu imawa hapa noni ndiyanzo. Ndimukomana wa bomene mukula. Amen. Ndela zone hapa noni bomene mukula. Ndi zwa uri not umula chifani cha mwana poma naye mikomna ngazvane mukula zvine ndakotama mututuwedza zvone namusikizvi ndikotama nichiyodzura budzimbamoni hawa kaduru kavhesi ine already Psalm 91 kaive yone ine yandilamulera hote kaive yone ine nachimbira nayo musinodzura budzumba moni ahuna na chituna chitihi chine chadonibharera zvimwe zvidotopfuka nisikuzvibona ngauri inotenda udzura budzumba moni hawadaduru kuna vanji vane dzimwe nyimele dzitopfuka vasingovya vazvibona havana dzimwe dzine dzichida vashavera budzumba moni hawadaduru mara namusi namasiyari ndiko rine alidzuri ndiko rishavera ni budzumba moni hawadaduru nitobona zvichinichimberera honeha matupo hanga kunisvichituri asite ako todhanira budzumbamo hune inadoshavera hone hune hawanara Psalm 91 ndolibuwa Nepululu Amen. Hapana nikambingano ichone chitu chitiye chinero chitoma vanipa certificate musatojena ngamo ngauri vazvibhiva ora anyana mapenzi kuzvikona kaibira mari ishibira motorara zvino zvinotaziva kutozozvihamba kuri kumara kabhugwa patina mafumo manji anengana manyamira wavo
ligama ngamaphupha containment ukusheya into sezakhabuku ya 1 Timothy phasi ka 8 ibe ikhotshwa mbauri kusheya ningazviambaro nazvidiwa zvinonakadani nazvo zvino nenge rikalewo kusheya ningazvinonyaviwe nazvizonekana kabinona wandimutanira wearandishuka muzima chingarishukepasi nazorangotsakaro zvina kusvikanga usapelira vanoenda ndishingari nadzodzora ndonya yehova madhorasaperi vafunzi vagatenderana nayo choisi yavo dzora ndonya yehova madhorasaperi hapana ndishaka yesaya imbudza urikuitira zvisva nevhinanyare tovantsvarutsva ndikotaenda uri vele ndizviti ndikuitira zvisva nichitomaka 18 afakati iva ichikosumbedza uri hangwani zvakare ivanika zvakare mara ndikandishikutadziyanga mapfungwa uri ichiapa rakaiti yamutukuwedza irungovureya irasogari ichiapanda yari ungovureya mirambo iswa ndiyatama uri pararungo chipfei mirambo yaviri einongovureya yosheredza mbingano yaviri vari kuchiyamba una zvizhinji zvine zvangabverera mbingano yaviri una dzichalenji zinji dzine dzangabverera mbingano yaviri mara hei mirambo yamati nendaifurukaya ingasheredza mbingano yaviri wepiri kurupera nekamudziva zvivuya munomyenda adi lasboniaya imitanganetsi woitira zvinhu zvine ndizvokona zvinoita uri ndivo emotional wofini kodzoudza kamita yaveiwe zvine zvifamba vari zvivuya akozoona restructuring zvango neimi nemufumakadzi wavo nemwana waveiwe nevavona mwanakavo kuvavange kure avakoti vakurenga inondiri vakuzira vavo ufindi ruhura azonekana kuzira vavo vazenitikeza ngaya mafungo makafumafumbi nindimudintamira mashuki kawendo vaveogoke nautu ndifanira vatungi vakuhamba vachiri zvinenge vakazvomiriwendo farisanani vana vakumana yorimu rekaparisoliwa zote kazviyambiri zviviri zopirirawo igomfara zvavudi ava vatwa vangosvikisana mitete miviri zvambori rwongoshumira zvavudi apapecho kamsi rwimbo rupfupi kajeje rechikombera dzikonani dzikosendera dzini funa wahau namuraro vachikodanangero pano dj rwimbo rupfupi It's never going. Mara zvinozvichunyana kakunyanga hatina dotokungozviyamba zvose mara ndokararunda kutakavona. It is one of the greatest cosmic mysteries of how someone can go from being a total stranger to being the most important person in your life. And literally, atukamuri shibuyani nikobarati adwawo important kamanda adwawo atongomudiva kare kare ndomudiva 2019 kama washwaura chikuru and ukachecho zvine ava zvinekane. She's very warm, she's very supportive and loving at the same time. In 2020, I went through the toughest moment in my life that left me completely lost. People say you find out your real friends during the hard times. For me, that was Adibao.
She held my hand through the pain, gave me space when I needed it, and reminded me of who I was when I had forgotten who I was. In a time I felt like I had no one, she was right beside me. That's who Adibawash is. Ngane mapuna mapulu life story kabo kutibona nkuna. Nena wane afwara wana environment which much love. We just meet in passing, but like she's not. I've seen how loving and caring you are to my friend. But my people, I'll just say cheers to the beginning and the end, which is a thank you. Mipulu! Wow! Amen. Jadi pikonenda ngatama kaZulu ngwathika ngasombeza kutokana ngaronga ngikula zibula kurabena lomuntu osomayo nakwesi Vabe MC limwe duva, vatozvifune zvazvaitera. Vasi MC vone vanasizvipesesa. Mara vachikochimidza mushumo vatozvipesesa. Hose ibvo vachipinda ngaurorari. Kare sepatana program. Item number 8, Words of Wisdom. Rito vachisikwana rimbapaka vo DJ richikovidza vo Mrs. A. Sitsula and Mrs. T. Rachihule vachikundana ngeno pano. Vo DJ kavaripere kutoroma kwazvo.
Nangona maiki nando sisayifika Kaya mataba madwala na msingi wone hapa kuambala baduru banga. Haleluya. Amen. Mewe baduru banga botaka damita mibili. Bataka danatine batendi bachikresi. Amen. Bako zina maya matabama marimbingano ihoni. Haleluya. Marimbingano ihoni. Zino baduru banga ezimbingano ihoni. Nimiterera mune wa migano. Nari babari na tobo nari roke. Ribona na muzimu adine ya migano nari neratenda. Bandanga orurendo rukototo iya zamato zitabani. Uri yawa nani fardaho. Mauru dileti sa mupate wandulu soko ita. Udileti sa abalini wa mudilu soko dileti sa. Zikotoka ene mune musimu. Murambeni uone usini na beyu. Amen. Nipululu. Rega vatisikombela vosintsula eintsula sintsula vasikodana ngero pano kodi chingakusokore volume ya nditusiwo vatisina vakatiza vapuzauna vavaviliudza Vaso virita vaso. Hoy adibao kama nangani kwa makuba auri knockout naone kubali na ndio sidiva saru ne akoba woni hoy mwana oromba obikiwa oriva zina yesi obikiwa abibai nani tamauri duri unana kwa woni mwana yani rombisa zezi zina na mafundi bapangisa zone nafasi za ndibali lauri na ndeni wana ndo hao ango chinji zina hapo nina kwa wani mwana una dictionary zina ni kwa hiyo kabonera mwana rusuna ndo wa modele ya bimana na kwa kwa sitakela bali bali mtimo ni tonda zina panga anikamu na wana zina na kwa hiyo ita zone ni sama hangwa ba bebi ba hoyi mu ni ba kare zone huna na ba hole ni sama bali ba itamini chibaere ba misiwose na oni chikokuza mudzimu ni muudzeniri murana ni na ba bebi na mani na muya hawa ba bebi ni sama bara risiko ikera uri machero na hoyi wa muna alijigera ni hapo nasikana lo shapanda ba bebi bawe na ina onjigera wani ya wafuna ndo na wafara sabu abanga nila pere chataura mala bagamba naye bakusa bya unamu ndono wene ramubona auna mumwe ndono yu arisiko konda mabari konderani katotenda na ndokondere mwana ngamne ndikoni kwa sena zita no litakatsa anu warishoni sana wajesama Yesu sana zita nduya ziba umzimu ne anena na msuka doni lisa waba wakutra ikadirisi kwa mzimu kani lisa oshikela Mepuru Rei, rei kwa fasi kwa libuwa
Rokora story boy sote bobrisa ichipita ngambira ya budele bo DJ una rumwe rwimbo rwa Rex Rabanyi ruri unketsana oro rwimbo ruraro vadovona zvithu bo DJ unavo makuru wanga vachinani unavo kotsi yanga apa rita varodadza apa panda pedzi uri ne pedzi vomakuru wanga vanasitodzikona zvakudidza makadzi ngauri dzifastisa zvino rita vatitsvaka item number 9 toasting and cutting of the cake rita vatitobidza M kwashata vachikurugisa zvinhu zvavo vathu vachinani vote vangenopata ndovona munyanya wasu wodakara rumwe vathu vachikochina papata vavomwamwela ndingazo ndisingoyimisana mtu na mtu china ngoti zvakodakadza vane vamushumu zvino vatovona zvithu vona mutu mwana mumwe wachinani ukodhanga ngenopanda ngautohumbera vo DJ kaladenaro Okay, mara ndo kushaya ndo taka ndo kukosia ngalo makuanga bochina kadora na musi DJ speaker rise padara program ndo likuwa zamshu ndimasia watu wote nenga dzina ndipfi popasha ndo fili deli imeka ichipita cha kukamera mashudu hoyu amuswa wa buduruti zvino ndothonipa kamana ndarichitameri ndindoke ndibidza vafundzi veemilini vapuma ndavidza vomumutengwe ndothonipa uri ndivafundzi hava vathu khani wanolivo hava vathu vachikoda apa phanda uri ndi iseho mushumo phanda navo ufika lubuye bo DJ loluya
Matina ababayi bazoyi kufana tabele yoluzuri yoti ikwaposi ari kwenye madorabe zala kotina la murona la myamketwa murena bakupezea murena bolindawo murena bositawo barufuno lwabo murena bane bazidiba zone bane abakotamela abatu basudui bababema hayane abo bakisarine ngeno bamiyuzi nezodamba musiyabana tukobalana nendiyatenda ulibona baprofesani bona prakile kunyelezi bado badedeza abana ngaiso Kristo amen rido jiazi glass achi ngakubidza bathu ndokubona ushaka wayo yagara ndasedza bakamuna kapuma yo olunoni zvinatira vane badatumbera munone ndikudivana rumhedza nanonota ndazvibona uri ritatata ngori pandavona dziglasi ndaravana vasikana vaburuiri vani dziwaini veiwe vatu vatukunyana sherani kadziglasi dzaveiwe hapo hapanga hapa hava vaviri vadoshererwa ngamunyanga vaviri vanane vachuza vakono postana and then hallelujah. Amen. It will be faith, it will be hope, and it will be love. Amen. Hallelujah. Amen. Now from today, after the blessings, only 3 things will remain with you as a couple. Hallelujah. Amen. Faith. A faith to one another. Not faith you cannot have faith on me, but you have faith from the Creator. Hallelujah. And trust the Creator. Hallelujah. Amen. Hope. Lufuno, love. Hey, love one another. But love one another. And the watch funana nitamba sana kono mpopi. Hallelujah. Nitamba tubaswa. Don't story. Oyu mutadi mutamuswa muswa. Love one another. Love yourself, love your children. Love one another. Watu wanafunda na wasipela ni watu wanafunda na bambazo wa mpuru mababi ya zibi. Hallelujah. And watu wanafunda na wasipela ni zitu. Hallelujah. Church of God. Go and love one another and have faith on each other. Move so hey, where is Sabui? Where is Sabui? You are not having faith on your husband, you are not having faith on your wife. Hallelujah. Amen. Trust. Hallelujah. Amen. Will sustain you. Have hope. And it will sustain you forever and ever till Jesus Christ comes. We are going to toast for those 3 things. Hallelujah. Amen. Wanabone bane bagodamwa ajia kipida chimwe aisaka mmana baba bane mukura mumwa ajia kipida chimwe aisaka mmana baba wa mulanga kumana bama wewe bado laba chapala kusha bado kulana roimu Sipita sorpresi wao
DJ Kamsi. What DJ Barwan and every Bobo, which open so it is in us. Chinera Batachi, what DJ Ruimbo. Ari Bolomo, Odreva, what is it? Ari Bolomo. Ndofara ndi mufaro vala vasaudiriyo mufaro ufara zwithu zwavhuḓi zwino nne ndiko danda upa hava vhavhili vewanalisa zwithu zwavhuḓi zwavo vo to fara va tshi koni vona alivuve aha makhadzikola naposa vani vona ndo livhuwa idani nga u ṱavhanya vhathu vha tshi khou lwela luimbo lwa Zhalika loluya What is it now? No, Zambrawa gave una mara, Bumandu, Mara. You know what? I'm not the gift and the devotion. I want to have a decade to set with that tea. The Tavaleri Tataka.
Chopirao, cari sulle passi, cari sulle passi, ripetete semenenya ume munyanya ugoamba, Mr. and Mrs. Namumula.
ndifa ndisati matini uri namusi ndikuwa losvika ngauri ukashinda mudevo svika namusi ukazvionouna akushanduka ende ndiyatamba zvidzora zvitoraro ngauri ndizvino zvakakadza mbiru yayo ndikopirerana njamaola ndiguruchini ndinokuruwana nditamunovalikuwa oteopa vandiyamola ori navo mulive vaushera apa angova mutuku nausiku ndingazoa muzvitorari ndingauri navo ndikotamba ndima yavo kala yangaruka bhora hutimu yabhora mumwe namumwe atamba uyangahe akototamba ngavo kuona zvino kuchikoro makarari mumwe naona vamwe vastrong atimomfakakone ndinendodisa mushumo kare kune vastrong vavote ndikovavudza hauna goni nevabhirwani ndakuchitamota ndivalihuwe ndatovakudariwana kuturatsini atiri vagyambori mwana waluswa ngashango zvino mwana moshe mreji kodikaidza ulimodzi wakosatongariyani ayani totirisa namusi ndakuvaonechitamuka uvalimuwe ndikupera neko ndikushaunga ndigona ndiko akona ndingatina muya ndiyamba zvinji ndiyafunda tohamba kushaunga ndiko sinokaa ndikori aneko vaone mafero volivuyiwa mwana vara vangomwe hai ndikomulihuwa ndikokumaneko Okay. Fedzi zvinji zvitu zvifanana zvavo ndikotanga ndikuwa mudzimu ngori ndiko ndimokonisawo atingofana ndindote wochimbirana nemudzimu ndiyavadii ende ndovavona rudzichoni yanga so ndikolivori vomukonisa kusvika apa ndidova kundadiwa vabhebi vanga navo vasiwavo role yevaitamba until anefu vachirifiya iyavonana nenamusi ngauri asi hazvikwizi kutokhatela ndonotova pasi so zviyavonalo rikosiyavoneya foundation yavunhu nane ndadziteverera mulayo wevansiya nawo zvezvinga vachikadzi vahona ndidova kundadiwa makuru anga vevateka over from 2013 kusvikira namusi ndoimapa vondaya yadzodivadzitava richigonya richitsa mara ndovona rufuno kavo vongarusa kusvika namusi ende ndirimbuyadiwa ngazvezvo vatavahonesa moya ndichidovaku ndadindaliwa mandina dedi vomutengwe vomukonisa vochimbirana ne from ndivanenda vavudzori ukotova na mushumo wa so every time ndichiaka ndova ndichivafonera ndakuti sori ndiitise hani vantsumbedziso ri kandichimbise hani ndiitise hani nazvote vofara chanda changu kusvikira namusi so ndikuzvirivuwa nazvaizvo ndizotovaku ndaliwa family yacho vamunangapuma makotsi munene navo makadzi ndikolivuwa ngamanda tipedzo yavo ndikolivuwa chanda chavo vojenerera uri zvivonise zvivengorari ndikolivuwa no alusori ndibuye ndive mungapa ndizoivona vana vamiyanga pumulani na alidzuri na aluwani ava vatu vochallenge ngamanda sapoto yavo vosapota ndiyazivori zvavazorotera uri zvitoraro mara nanemunerosani tidingo zvitonini pedzi vochallenge ndikonivuwaisa vana vamiyanga ufari wangorari navanane kusvikana namusi nanamusi naditova ndameka sure isusko chimbiranga ngoni
ndi tshi mubva ndi khou ṱoḓa livhuwa vhabebi vha Okay. ndi khou ṱoḓa livhuwa vhabebi vha Okay. Walufuno ane a hesitate ndi tshiri hafha a tshi khou kona u fhira na nne ane u mbea phanḓa tshifhinga tshoṱhe. Lufuno lwawe ndo lu vhona over the years and zwi a sumbedza uri o aluswa muṱani wa hani ha ḓihumbuleli a yeṱhe u vhea vhaṅwe vhathu ku a vhea vhaṅwe vhathu phanḓa o ḓivhea kha situation ya muṅwe muthu. Zwino ndi pfha unga ndi tshithu tsha mudzimu uri ndi ḓi wane ndo wana muthu o to raliho. Okay. Ndi nga amba manzhi fhedzi ngori na tshifhinga a tshi tsha ḓo vha hone. Mara nga vha muthu ndi nga amba zwithu zwinzhi. Vha munna wa vhukuma vhakhotsi wa vhukuma vha tshi vhona ṅwana wa tshi gidimela hafhaḽani a si tou khou vhona vhathu u close badi na khotsi yawe. That's the kind of father he is. Ndi khotsi wa ane a vhonala a dovha vha munna ane a vhonala. Nne again ndi khou ṱoḓa uri nne but it takes a village ne nne ndi ṅwana wa village. Ndi ṅwana wa village and ndi a believe uri muṅwe na muṅwe a re hafha nga vho playa role kha vhutshilo hanga. So ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe uri vha ḓe hafha. Ndi khou livhuwa nga maanḓa ndo vhona lufuno namusi vhathu vho ntsumbedza uri ndi important khavho. So ndi khou livhuwa nga maanḓa ndi khou livhuwa na mutshimbidza mushumo ndo livhuwa dzikhono na zwoṱhe no tshimbidzela mushumo nga nḓila yavhuḓi ngo rali. Arali ndo vha hangwa a thi ḓivhi mara kha vha pfha uri vha wa ndeme speechless ndo takalesa mara vha wa ndeme ndi khou livhuwesa uri vho ngitela ḓuvha ḽanga ḽi vhe ḽa vhuḓi so. Oyu muta uri kuvhanganyaho na musi ḓuvha ḽoṱhe ri tshi khou ḓiphina hafha a thu vha hwela zwanḓa. Ri ḓo vha ri tshi khou livhuwa ro swika kha item ya tsini yo fhedzisela tshoṱhe kha program yashu item number 12 eri vote of thanks and announcement. Ri ḓo vha ri tshi khou vhidzana ngeno phanḓa Mrs S Denga vha tshi khou ḓo fhelisa hetshi tshifhinga ri tshi wana luimbo lupfufhi kha vho DJ. For dzinḓivhadzo i a sha ḓwambesa zwinzhi vhana na mushumo vhono amba zwoṱhe vhono livhuwa zwine ra khou ḓoḓoana na mukomana wanga zvinonakesa namusi zviuya hai ndo fara khovya. Just know you are very beautiful both of you. So ndi ṱoḓa kha dzinḓivhadzo ndi songo dzhia na tshifhinga ri ḓo humbela vhafunzi na vhakwasha vha ri dzhenele nga saidini hangeini garatshini and then dzi pheletshedzi na vhatshati ri ḓo humbela vha ye hafhaḽa kha front ya nnḓu
then vana vatuku vothe humbela va yenga murahu ha mungo vangeni huna tafula yo lugisiwaho nga kha side ya kha right before mungo vangeni ndo humbela vomakhulu vothe va yivuyele ngadingeni and then nga hafha kha side ya kha left ri ḓo humbela vhaṅwe vhathu vhoṱhe vha vuyele hanengei and then vhahulwane vhoṱhe ri ḓo humbela vha humbele nga ngomu nḓuni ḓo vha dzudzanyela nga hanengei vha caterini ri a themba uri zwithu zwo luga saidini ya vheiwe ri khou livhuwa zwiḽiwa then vhathu ri khou livhuwa u ri konḓelela vha ri farele nṋe ndo livhuwa ri kopatoliwa ati ndivuri na mne waketa ndingako mfana ufina noruga nawe ri rosvika magumo eusimu washo wakudibude ati ndivuri ko emeli vaone napatsini arali vasiyosini ndilongela vafudzi vangapa vadorili kuchera vafudzi vanga vapapichenza zviḽiwa varabirisa na tsireledzo musi vhathu vha tshi khou balangana uri murume wa lwendo a vhe na vwe vhoṱhe. Ndi khombela uri ri fhumule nyana zwiṱukuṱuku ndi thathabelo dzina ḽa Kristo Jesu. Baba, dzina ḽa Yesu ri khou livha nga maanḓa mushumo khoyu u tshimbila zwavhuḓi ro vha vhona ro ne kha vha ntendedze ri tshi balangana hafha musi wamba ḓo tshimbila nga milenzhe ri tshi ya hayani wamba ḓo tshimbila nga dzi goloi kha vha ri tsireledze mudzimu wa maḓana ri tsireledzo ri tshi balangana hafha ri ḓo ya zwiḽiwani kha vha zwi phaṱutshedze vha phaṱutshedze na u tonda zwanḓa zwo lugisela zwiḽiwa hezwi ri tshi zwi ḽa zwi ri fhe mutakalo mudzimu ri ṱaḓa uri tshi balangana hafha mudzimu wa maḓa ri ṱuwe ro takala na vhege yoṱhe heyi ri vhe ri khou amba nga munyanya hoyu uri ro vhona vhone murena kha vha ri phaṱutshedze vhatonde muṅwe na muṅwe nga Kristo Jesu ri livhuwa kha ri amen roṱhe ri khou